Merhaba. Olmadı. Sıkacağız. Ben de ona bakıyorum. Herkese aloha. Sağ ol, sağ ol. Gördüğünüz gibi uzun zaman sonra size tekrardan ev ortamından sesleniyoruz. Çünkü neden? Biz bir süre önce döndük. Bu videoyu da yalnızca birkaç aydır yaşadığımız küçük, minimal, yeni evimizden çekiyoruz. Orada bitiyor zaten. Yaklaşık 6 aydır sizlere Tayland, Kamboçya ve Filipinler'den oluşan bir Güneydoğu Asya video seremonisi yapmaya çalıştık. Bu süreçte sizlerden çok güzel yorumlar ve çok güzel mesajlar aldık. Öncelikle bunlar için sizin için çok teşekkür ediyoruz. Ayrıca Filipinli kardeşlerimize buradan çok büyük kucaklar dolusu kalpler göndermek istiyoruz. Onlara kocaman bir kalp. Çünkü ya ben böyle millet görmedim ya. Çok sıcakkanlılar. Çok tatlılar, geliyorlar, sarılıyorlar, atlıyorlar Desteklerini falan. burada da hissettik yani. Çok teşekkürler. Çoğunuzun belki de birçok kez hissettiği bir şeydir. Böyle dönüş yolculukları biraz böyle kalp burkar, bir hüzünlü olursunuz. Kalbinizin bir kısmı aslında hala döndüğünüz yerdedir. Dağılın galiba. Boyunlar bükülür. Biz mesela dönüşte uçakta hiç konuşmadık. 14 saat boyunca hiç konuşmadık. Evet. Ayşin camdan aşağı baktı, ben koridora baktım. Sonra Aynen. dedik ki değişelim. Sen koridordan bak, ben çaya bakayım falan. Bildiğin küstük yani. İşte bu iç burkmaları fazlalaşınca döndüğümüzde biz de tekrardan hayatımızı bir gözden geçirmeye, neyi istiyoruz, neyi istemiyoruzu bir tekrardan düşünmeye karar verdik ve bazı değişiklikler yapmak istedik hayatımızla ilgili. Hazır dedik böyle 2019'a veda ediyoruz, 2020'ye giriyoruz, hatta girdik. Herkesin yeni yılı kutlu olsun bu arada. Bazı değişiklikler yapmaya karar verdik kısaca. Seyahat etmek, yeni yerler görmek, yeni kültürlerle tanışmak, yeni insanlarla tanışmak, farkında ve haberdar olmak çok ufuk açan bir şey. Hatta belki de bakış açınızı en çok geliştiren şeylerden bir tanesi. Biz de bu yüzden seyahat etmeyi hayatımıza daha çok entegre etmeye karar verdik. Hatta belki de bir yaşam biçimi yapmaya karar verdik. Ve evimizi değiştirdik. Bunu da söylediğimize göre artık size 2020 yeni yıl hedeflerimizden ve planlarımızdan bahsetmek istiyoruz. Bir numara, şuraya alayım. Tamam. Daha çok tasarruf, daha az gider. Size parasız gezilir diyemeyeceğiz ama az parayla gezilebilir. Yani evet. Çok gezilebilir hatta. Evet, önemli bir ayrıntıydı. En basitinden su ve yiyecek ihtiyacınızı karşılamanız için bir miktar paranızın olması gerekiyor. Yol masrafınızı otostopla karşılayabilirsiniz, evet. Konaklamanızı birçok uygulama var. Bununla halledebilirsiniz. Vize kısmını vizesiz ülkeleri seyahat ederek halledebilirsiniz. Ama en nihayetinde pasaportunuzla bir para vereceksiniz. En basitinden yiyip içeceksiniz. Ve hep vizesiz ülkelere mi gitmek isteyeceksiniz mesela? Hayır. O yüzden biz az parayla gezilere daha sıcak bakıyoruz diyelim. Bize döndükten sonra böyle giderlerimizi kalem kalem böyle bir masanın üstüne yaydık. Gelirimizi yayamadık çünkü gelirimiz pek yok. İkimiz de ekonomi mezunuyuz ama hala bu işi çözemedik. Evet. Sonra bu masadakilerden baktık ki en büyük giderimizi oluşturan şey kiraymış. Bunu azaltalım bari dedik. 2+1 evimizdeki eşyaları teker teker sahibinden ve Letgo'dan sattık ve 1+1 eşyalı bir eve çıktık. Çok üzünlüyüz çünkü evimizin ilk eşyası satıldı. TV ünitesiyle vedalaşıyoruz. Usta, nasıl gidiyor? 6 yaşımdan beri avize söküyorum. Bunun da çıkması lazım. Tornavida getirebileceğim ya. Kaç numara ben sana söyleyeyim onun numarasını. Bilmiyorum, bir tane getir bakalım ya. Oh. Yaptın. Bin bir emekle alınan ampulleri sarmakla meşgulüm şu anda. Gidiyorum. Üzülüyorum ya. Yani insanın bir içi acımıyor değil. Çünkü emek veriyorsun ve gönderiyorsun. Üzücü gerçekten. Tamam mı? Evet. Nasıl yapıyoruz abi? Böyle iyice al. Hadi siz bindirin. Tamam. Ben şimdi bak şunu alacağım. Ben
Yani aslında ilk defa çok tasarruf adımını 2019 yılında atmış olduk. Bu da bizi büyük ölçüde rahatlattı bence. Evet. Ama biz 2020'de bu işin cıvını da çıkarmaya karar verdik. Tabiri caizse daha çok seyahat etmek için sineğin yanında yumurta kırmaya bile razıyız. Tabii bu sizin için farklı bir şey de olabilir. İlla seyahat etmek olmayabilir. Önemli olan paranızı sizi uzun vadede mutlu edecek olan şeye yönlendirmek ve gereksiz harcamalardan kaçınmak. Yeri gelmişken soralım. Böyle tasarrufla ilgili bir video yapmamızı ister misiniz? Hani biz nasıl tasarruf ediyoruz? Ne gibi önlemler alıyoruz? Giderleri kısmak için tarzında bir video ister misiniz? Aşağı yorum olarak bırakırsanız çok seviniriz. O zaman ikinci hedefe geçebiliriz. Güzel yere çıktı. Dilimizi geliştirmek. Gittiğimiz yerlerde İngilizce konuşuyoruz. Seçkinin biraz bizi idare edecek kadar İspanyolcası da var. En azından anlıyor ama... Günlük kurtarıyor. Evet. Anlıyorum ama konuşamıyorum. Yok konuşuyorsun da iyi beceriyorsun bence. Ama yine de son seyahatimizde anladık ki biraz pratik sorunumuz var. Yani o kadar da İngilizcemiz iyi değilmiş, bunu anladık. It's about like the like we see the roof. You backflip, sir? Yes. Yeah. I think you are very difficult to backflip. Anlamadım ya. Yani onu da bozmamış oluyorsun. Anlamıyorsun ama onu da bozmuyorsun. Bir dil ana diliniz değilse onu sıcak tutmanız, sarıp sarmalamanız gerekiyor tabii ki. Bunun için ne yapılabilir? O dile ait müzik dinlemek, kitap okumak, makaleler okumak, film seyretmek. Belki de o dili konuşan yakınınız varsa çevrenizde, bir arkadaşınız varsa onunla konuşmak ya da yazışmak. Dilinizi geliştiren şeyler. Hatta şu anda teknoloji çağında yaşıyoruz. Bir sürü ücretli, ücretsiz uygulama da var. Tabii biz şu anda keber sıkma politikalarını benimsediğimiz ve uyguladığımız için ücretsiz yöntemleri tercih ediyoruz. Yani aramızda konuşmaya çalışıyoruz. Hadi konuşalım diyoruz. Sonra aramızdaki bütün diyalog bitiyor. Hiç konuşmasız. Başlamadan bitiyor. Evet. O zaman 3. hedefe geçiyorum. Neymiş? Daha çok spor. Spor ikimizin hayatında da zaten evlenmeden önce de vardı. Ben de 16 yıldır yapıyorum spor. Sen de Bravo. 15 Bu kadar yıldır oldu falan mu ya? yapıyor. Fakat son seyahatimizde gördük ki kondisyon bakımından eksik olduğumuzu hissettik. Özellikle dalışlı, yüzmeli, tırmanmalı aktivitelerde kondisyonumuzun yetmediğini daha iyi anladık. Uzun bir trekkingden sonra başladığımız yere geri döndük. Bacakları orada bıraktık. Bacaklar orada kaldı. Peki spor olarak da spesifik ne yapıyorsunuz diye soracak olursanız da öyle spesifik bir şey yaptığımız yok. Hani vücudu zinde ve fitte tutmak için pilates yapıyoruz, işte fitness falan yapıyoruz. Peki biz buna para veriyor muyuz? Hayır, para vermiyoruz. Tabii ki hayır. Çünkü taşındığımız yerin alt katında bir spor salonu var ve onun spor salonunu kullanıyoruz. Yani oradan da bir kar ettik. Win artı win durumu oldu biraz. O zaman 4. hedefe geçebiliriz. Bitkisel ağırlıklı beslenmek, kırmızı et tüketimimizi azaltmak. Bahsettiğimiz şey kesinlikle vegan ya da vejetaryen olacağız değil. Olamayız da zaten. Çıt. Oldular. Belli olmaz orası. Hatta dürüst olmak gerekirse seyahat ettiğimiz ülkelerde değişik yemek kültürlerini deneyimlemeyi çok seviyoruz. Hatta bu yüzden bazen sınırlarımızı zorladığımız bile oluyor. Şimdi Siyamlıyap'ta Barlar Sokağı'nda timsah etinden yapılmış burger yiyeceğiz. Aa bilmiyorum. Benimle akrep yer misin? Kimse görmedi. Ancak yeni yılla birlikte özellikle kırmızı et tüketimimizi azaltıp daha çok sebze ağırlıklı beslenmeye karar verdik. Fazla kırmızı et tüketiminin sadece vücudumuza değil, doğaya ve çevreye karşı da zararlı olduğunu anlatan çok güzel belgeseller ve yazılar var. Biz de bunları izledik aslında 2019 yılında fazlasıyla. Niye? Fazlasıyla. İspanyolca. Fazlasıyla. Hatta aranızda merak edenler olursa diye açıklama kutusuna linklerini bıraktık. Oradan bakabilirsiniz. Tekrar söyleyeyim, bahsetmek istediğimiz şey kesinlikle kırmızı et yemeyeceğiz, ağzımıza kırmızı et sürmeyeceğiz bundan sonra değil. Sadece buna biraz daha dikkat etmek istiyoruz. Ama herhalde bizi en zorlayacak madde de bu olacak. Çünkü Evet. sucuk, Lahmacun. lahmacun. Neyse onları kendimizi ödüllendirmek için böyle arada yiyebiliriz bence.
Hedef patladı şu an. Ay, iptal, bu hedef iptal. Gelelim sonuncu ve en büyük hedefimize. Sonuncu ve en büyük hedefimiz ise dünya turuna çıkmak. Duruşumuzu değiştirseydik ya. Tüm bu tasarruf etmeye çalışma ve gider azaltma çabalarının temelinde bu hayalimizi gerçekleştirmek yatıyor. Bunun için de şu an sıkı bir para biriktirme politikası yürütüyoruz. Para politikası. Bunun öncesinde ayrı ayrı da birçok yer gördük ama dünyada birlikte görmek istediğimiz çok fazla ülke var. Kısa zamanlı yaptığımız seyahatler ne kadar modumuzu değiştirse de maalesef gittiğimiz yerde turist olmanın ötesine geçemiyoruz. Ne kadar yerelle kaynaşma çabalarımız yadsınamayacak kadar fazla olsa da gittiğimiz yerdeki yaşama dahil olabilmeyi ve onu özümseyebilmeyi daha çok istiyoruz. Bu sebeple seyahat etmeyi tam zamanlı hale getirmek ve bunu yaparken de sizlerle paylaşmak istiyoruz. Bunun için de bir süre boyunca yurt dışı seyahatimiz olmayacak. Çünkü para biriktirmemiz de gerekiyor. Ancak Türkiye içinde görmek istediğimiz çok yer var ve bizi de davet etmek isteyen olursa seve seve her yere gideriz. Tüm davetlere açığız arkadaşlar. Tabii bu süre zarfında gezi rehberleri ve seyahat ile ilgili içerikler üretmeye devam edeceğiz. Hatta yakın zamanda Filipinler ve Balabak'la ilgili gezi rehberlerimiz olacak. Filipinlerle ilgili özellikle çok soru alıyoruz. Sizin de sormak istediğiniz, aklınızda merak ettiğiniz şeyler varsa yorumlara yazarsanız videomuzda da bu sorularınıza cevap verebiliriz. Bizim 2020 yeni yıl hedeflerimiz bu şekildeydi. Sizin yeni yıl hedefleriniz var mı? Bunları da merak etmiyor değiliz. Bu macerada bize ortak olmak isterseniz abone olmayı, zili açık bırakmayı ve Instagram'dan da bizi takip etmeyi unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Alkış ne ya?